Жас ұлғайған сайын шаш тәлсірейді. Өйткені бастың терісі беттің терісіндей қартаяды. Инновация. Кез келген жасқа сәйкес бас терісі мен шашты күтуге арналған импульс молодости сусабындарының жаңа буыны. Әрбір сусабында шаш терісін жасартуға арналған ерекше фитоэрткі бар. Шипалы өсімдіктердің нәрі шаштың тамырына сіңіп, оның табиғи сұлулығын қалпына келтіреді. Шаш қайтадан қалың және қайратты жас кездегідей. Чистая линия. Сіздің шашыңызға арналған жастық серпіні. Әсері таңғаларлық сусабын.